Ia, via le tua le nei chaiao. Te o a whata pena lo tangata le nei chaiao. Te le a ni upu e fia whai le nei chaiao le lau whoma le anga leo le tua. Ai manatu atu ono le tato taimi. A tato iai nei vai aso. Malue mai le nganga pa ia o le tua le tato maftang. Mana ia na upu na saunoa iai so tato taitai. Ne na vai aso wa tona iaso. Au tuo le tato matau. Mai sa ili le nganga. Ola i le nganga. Ili nei tausanga. Hallelujah. Te lau whai uwhata pena ina oe ili nei tausanga. Ma le nei vai aso. E mai se le nei tai au whata pena ina lo tangata le nei tausanga. E whai mai lau tu ina ua. Tala noa mai le sunga. Tai whono mai pamis te nofu. Mai o lo i tatonu ia i te tatou le mana o le nganga pa i o le tua. Le tai au le nei o lo su mai. Tala mai o au le nei tai au. O lo ua lo su fatasi mai ma le nganga pa i o le tua a wā le amataino le tatou maftang. Ta pena lo tangata le nei tai au. Au sauni ai. E mole mai fua. O Lotu sia iai. Ma malu ma suafa o le tua le nei tai au. Ta pena lo tangata le nei tai au. Au sauni leo fai pese usu ina atu le nei pese. Falo alo, malanganga. Hallelujah, Jesus. Yes, Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Jesus. Anaya sio au ile tua le nei tai au. Ai lo falo alo ile nei tai au. Moli mai. Wafa. Le tua ile nei tai au. Yes, Jesus. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Yes. Yes, Lord. Hallelujah.
Yes, Lord. Ato maumia la whaunga i nei tai au. Sing one more time. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Jesus. Feel my oil and lay out. Don't want me oil and tail. Papa, ti so ilay my toe and lay out. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Jesus.
Patina. Patele at so patio pio ile nganga le tua ile balunei. Toi fai lo atu lo patu tua lo fio le nganga le tua belei. Hallelujah. Ba fa fa wa tu oi le lofo le tua. Le a fo wa fanga solo ni nei tau sanga sa une fai lo fa fitai le tua. Hallelujah. Mafau tuai ilona lofa lona lelei ilona fama on ele mama think about his goodness, think about his grace that brought us through. For as high as the heavens above, great is the measure of our Father's love. Great is the measure of our Father's love. Think about his love. Think about his goodness. Think about his grace that brought us through. For as high as the heavens above, great is the measure of our Father's love. Great is the measure of our Father's love. tu leo sau whawhetai lo ali ile nei tau. E ma eu, marisisi le ese lo na lofa. I lo soifua, I tono lo ainga, tono tiute, tono lo walawina, to se mea, e leo pupu ai lea ao lofa leo lea tua. A wae mawalunga i lo loto e lau tele le mawhau tato lo poina. Lona whamaoni ma lona lelei. E tu maulava lea. Mai lea matanga se o atu lava i le whamavau. Whawhetai atu o e lau ali. E ala meo malava le reitai au le ola man maloni. Kotai, i ona whalava lava o tatou malolo ai. Whawhetai lolo toto. Wa whama mai na ai o tatou tangata. Tai lolo toto maua i lele leina. Tai lolo toto wa taua metono ina i tatou. Tai lolo toto wa whapena. Ola, vai lua i nai kone mkuni o whai o tatou o atu ai. Lolo paia ma lolo mamalu. Tatou whape atu ai. Aba o e le tama le tua sisiriesi. Whawhetai atu oi mewa e maua i whamanianga. Le tausinga le tua e lo soifua. Iaso whaiso se o mai fole le iaso. A matalia fole le tausanga tu mau pia le sisiriesi leo le lofo le tua. E leo tu lafo ina i tatou. E ui lava i whaingatama pupuanga. Pupuanga le nei soifuanga ma leo langa lo tatou o lai. But he managed to get us through. In every circumstance where we've been through. Despite situation that we're going through. God's love that never fails. He always loves you. He always loves us. Hallelujah. Whawhetai atu le tua le nei tai au i mea umalava. Tamau matou whawhetai lo lofa.
Tausinga foi o matua whaleanganga. Tausinga I member sungole nei ekalesia. Mau você matou maftanga. Vale sunga ni whawhengai ngai a whawhia lo matoli. Ia Iosefa matou te whawetai au e ta maono awano e Sauniga me tapena ina mo I matou. Whawetai lau tausinga nei ta maa matutua. Manai tina matutua le matou ekalesia. Whawetai ta maa lau tausinga I o matou ekalesia. Le nei tai alo lato soifua ma le olo o mai ai. E tapua I ai. Whapenana whamanuina I lo o lofua manoa le nei. Toi whaatele leo sau pati le atua le nei tai au. A me te le te whaata lofa I seo I o talane. Mai whai ai. E se le lofa le atua le nei tai au. Lona lofa le fe mai le mawai. Toi mo e foi lo soifua tātou te wheloa I le nei tai au. Hallelujah. Hallelujah. Wa sauni ame lawi inga I le atua. Hallelujah. Fe mai o mea o malava ya. Fai malava. E vivi atu I le atua mea o malava. Hallelujah. Ai mu ia o nei tai au. Hallelujah. Te whai lai e le sangatanga. Ai mu ia o le nei tai au. Via le atua. Hallelujah. Lo soifua ma le ola. E vai le leo tele o lo soifua nei tai au. Hallelujah. Ia te walau atu le atua vi ia o e tama. Hallelujah. Hallelujah. Bon team. Ia sauni. Hallelujah. Fai ele fai o fie.
Hallelujah. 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 Langatu Lotu Lotu Walele Tao. Lovinga Letama. Bato te fane le ina oe. Oe la volo bato tupu lo bato li. Oe la vole tua. Ole tua la mo tua. Ole ale foe. Ole obeku. Ole matanga le iso ngatanga. Le tua batantia. Le paya o Israel. Le tua paya benga. Ole tua na te paya. Ole tua o fo mia. Ole bato malua papa. Ele ai lava se tu samala fio. Ole bato pulubanga. Ole bato te mapua te mi fi. Foi no tale le olanga. Ole tua le file mu. Ole tua lo fola bae. Ole tua lo fio le benei. Awa sili la bae. E fa maoni la bae. E te tau la wa fio le benei. Ole fa le tempo ole fa manu. Mato te ifo, mato stumi la wa fio te fi mulano. Hallelujah.
Hallelujah. Tutama so se lang foi lo matuali. Ia I loa lava o le tua soifua na e mai al whaalatanga. O lava le tupu. E ala ia ke riso Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Tātou ta talo tua I le mamalu lea I le e whapenana. Whaailoa I Samoa. Tātou whaataritali e fo le ngalo lea le mamalu lea le nganga o le tua. Talo atua le nganga o le langi. Wha Samoa, wha Palani. Hallelujah. Le wa umana laulau atu. Hallelujah. Sakara la matu ko se tere manu. Hallelujah. Maya matu loa le teimi e vina e o matu tangata e no matu whasahauni, matu whatapena. Hallelujah. Lo mamalu lunga I tatai se matu e kalesia mai lava la apostolo. Ia mese fo le whaletua. Ia mese fo le sui taitai se tata tamafa le nganga ma le whatua. O le komiti whafoe fo le tato e kalesia. Ia whapenana. Whapenana ia le mamalu lea. Ia fo le whauma lea. Ia whapenana. Ima taitai na ila tato. Karuenga. Ia whapenana. Anga le lei le atua I mea malava. Hallelujah. Hallelujah, lo mamalu lea ma lo mata ngofia I e whailoa fo'i o tātou tangata ngā rurue. Hallelujah, pēna e fo I tātou retreat o whanga soloina. E le mana lea I te tonu ia te tātou na I loa ele kulori o le li'i au tātou tangata te tōtasi. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Awai sili sili lava le suafa lo tātou ali. Hallelujah. Hallelujah. Fatu mawina I pēr le suafa leo lo tātou atua. I mea uma tātou te whaia. Hallelujah. Hallelujah. Awa tu tātou e kalesia. Whentu lai mai. Hallelujah. Your name. Your name is exalted in the heavens, exalted in the earth. Hallelujah.
le tua. Oe o le tua e te tau ia te oe le viinga. Oe o le tua e te tau ia i le whamanu ma le whanetanga. Awa o lo suafa e mamalu e paia. E sili lava oe lo mātou atua. Mātou o maila nei tai au, mātou te vivi mo mātou tapua ia te oe le tua. Awana e whaia le tangata i lau whatusa. Ina i o mātou ala langa mo mātou ala au ia te oe le tua. Ia vi ia oe. Ia vi ia oe le tua i le nei tai au. Tamao le vi inga lea lau whanau. O mātou alanga atu o mātou loto i le nei tai au le tua. E ala i le tai mai o lo anganga pa ia i o mātou tangata. Tama vi ia oe, vi ia oe. Tuma watu ia te oe le vi inga. Nei se ia oe le whawa mau e whawa mau lama. Ia tu mau ia te mātou lau whanau. Le whātau waa le tua. Ia vi ia oe. Ono lau lava suafa Yesu. Amen and amen. Hallelujah, Jesus. Vastu se sau tau langa pati le nei tai au. Hallelujah. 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 Ya. Via le tua nei tai au. Amen. Tu lai fo nei tai au ya. Fa ma losi fo ma. Apopo e tatu e kalesia le taulanga ma sfulai. Amen. Tasi ne o vaenga sa ta uole. Ile maftanga ta isa fai. Ole ta uole taulanga ma sfulai. Amen. Amen. Nei la ta yao ia ole. Tasi fo ina yo tusi sa talano ina fo ile mato maftanga. Sa fa ma losi mai asu ta tu ta mai ala ia i mato taita. Ala la le ta upule na wa mai fo ele tu nei tai au lo loto e o te tala no to fo ta to kalesia. Amen. Amen now ile efesola le fa lo no ta upo suma tol o lo fa upo su tol. Amen. Fa mai se ia ta to o atu o ta to uma lava ma le loto ngatasi le fa to tua ma le lo le lei o le alo le tua ina ia fai matangata matua ia ho ile fua o le ua matua e tatau mo le tumu ia keriso. Amen. Pe ano foi atu o le upula sa ma losi foi ia tala noa se tatu tamai ia i matou taita. Ele na o matou lo taita. Amen. Le foi o amai nei tai o amai le nganga le to ele la o tala noa to lo loto po lo finga lo nei tai. Langa o le kalesia to le tua. E fa ta uan melo le o le matua. Amen. Te lo fai atu lai lo matua i lo soifua. O le matua fa le nganga i le tua. Amen. Amen. So se tangata matua la fa le nganga. O tangata nae. Wa sila fia foi po e lo so se tangata matua fa le nganga. E tau le fa tonua i me fa le nganga. Amen. Amen. Mai te fai fo ya so se mea fa le nganga so se mea tatu te fai le tua. E te fai mai lo i lo nganga. Ua matua whaleanganga. Amen. Amen. Le la whemai. Whemai le upo la whionga pa ia le tua. Whemai. O le fua, o le ua matua. Amen. Longo winga, e ese le matua, ese le fua, o le ua matua whaleanganga. Amen. Langa e mawhaina e matua. Ai pepe lo whaleanganga. Amen. Amen. Alo whemai la whionga pa ia le tua. Whemai. O le fua, o le ua matua whaleanganga. Amen. A tato matutua la sole kari ko mai le ko misi la sula. Amen. Amen. A moto la fa le nganga o te fai atu te oi e fa e angol sfulwa mal taulang. Amen. Amen. Wa le fa le amen mai wa. Amen. Langa o te fai atu tatu e kalesia e tasi le me o le e lu ia ya o e ma o tausanga ato. Amen. E o lo taulanga masfulwa e fa au so ata to ti apol. Amen. Au te pole fa tau lo ofu. Fa tau. Alo le ofu fa tau me ai fa tau. E sea
langa fo o le taua le tātou te whea ngai e o le taua whalenganga. Amene, a leo whai mai le whionga pa ia le tua whai mai, o le fua o le tangata whalenganga, o tangata na, e fōa i ma le loto atoa, ma lona talitonu, i le whionga le tua. Amene, amen. Tapena lau taulanga, ma lau sifua i nei tai au, whamanuia le tua tātou e kāsia. Hallelujah. Come on, church. Come on, let's go. Come on, church. Let's praise the Lord. Come on, church. Come on, let's go. Come on, church. Come on, let's go. Come on, church. Let's praise the Lord. Come on, church. Let's go. Come on, let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's praise the Lord. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's praise the Lord. Let's go. Let's go. Let's go. Hallelujah. Ya, le tua lo mātou tama. Mātou tula I mau au na nei le tua, mātou si atu I te oe le taulanga ma le sifurua. Mātou wala au no swafa Yesu, whapaia, whamanuia. Ia whapenao no mātou whaia tusa mo lau whinga ngalo le tua. Whamanuia I lau whanau le lie. A me umana lātou lafo mai o lātou loto. Oli oli ma le fia ia te oe tama o oe o le tuolo ia I manuia lo mātou tama mātou I loa I le pepelo lau a fionga le tua whamanuia I lau e kālesia whamanuia I pisinisi o ngā luenga ma so se mea le li ono lou lava suafa Yesu o mātou o le walau atuai amen amen. Ta pena o tātou tangata mo le tarisuanga pa ia I le nei tai au. Sauniga na ta pena I le atua, le taulanga na ta pena I le atua, ona o lona alofa ia I tātou. Sauni o tātou loto, I whapena o tātou talia ina, le taritono ma le whatuatua. Le anga le lei ma le alofa o le atua. E anga I le soifua o ke riso o foina mai. Nga tātou te talo. O I lavanga anga pa ia o loo fio I le mea nei. O loo I totono ia I manto. Te sila fia le whamoe moe ma le mafua anga o le Sauniga le nei. Ma le taulanga no foina mai Aia le tama ki riso mo I manto. Na io manto maua le ola I whaavava. Na io manto manuia I manuia wata pena. E le ngata o le ola I le tino nei. A le ola e whaavava ue pe o na manto wha moi moia. Sauni manto te tarisua le nei tae au. Wha manatu I nai. Ne taulanga ne e tāpena mo I manto tama. Whamanuia I lau au whainga luenga le anga lulu. Nuia lau e kālesia. O mafuta mai le nei taia. Ia I lo wanga le le ia fo ia le vi inga I ante oe.
Suafo Yesu, amen. Mai le tala le tuspa ia. Wa yai oi fuafuanga le atua. God has a plan for you. Ma yo fuafuanga le atua yai le fa moe moe. Le fa moe moe o ai le ola e fa vavau. Le ana tatou fa manatu ile masina tenei. Profetanga, profeta. Ma i whanau mai mo i tātou le tama. Fo ina mai mo i tātou le atali. E mai e ilo na ua le malo. O le atua malosi. O le tamao le whaababau o le li o le file mu. O le mea lea sa whailo e le atua. Sa whaali e le atua e le laulangi e iei le aso i whanau ai le tama lea. Ale maliu o Yesu Keriso ngā tia e le atua i ali o nei laulangi. Wa fai mai le moni mau al tuspa ia ana i loe ali o laulangi nei. La tau te le whasata roina ke le ali e ona le manuia. Ngā tia e le atua i le ali o laulangi ai whaali e ia te oe. Le maliu o Keriso. Fai loa i e whātua matari tonu. E pei ona iei le tai aore nei. O fuafuanga la le atua, na fuafua mo lou manuia. Na fuafua mo lo tātou manuia, le wha moe moe lea. Fio ma iei Keriso e pei ona tātou wha autu ai a tātou retreat le nei tausanga. O Keriso i to tonu ia te oe o le wha moe moe lea i le manuia. Ana le afia mai Keriso la langi le mo foi ona afia i tonu ia te tatou. Ele ai so tatou fa moe moe. A le alofa le atua ia te oe wana tia i le li o la langi ai fa ali ia te oe. Lona alofa ma lona anga le lei. Pe ona fo ina mai ai Keriso e maliu mo i tatou. Le ole a tatou fa manatu le tai au le nei. Le tino ma le toto Yesu Keriso. Lo faola tanga lea. O tātou faola tanga lea na tā pena e lea tū. Whailoa lea fia mai o le tama. Hei lei whailo ina lo na maliu. Tua mori maua. Whai e vanga lea ina ua umo na whatau nuu. He Yesu Keriso ma toi tū. Hai se. Wa lofa mai lea tua ia te oe. Wa manatu mai lea tua ia te oe. Na ia toi maua le mafutanga oe mai ia. Lele leinga le wa tapena Yesu Keriso e ala i lona soifua. Ne o la tātou whamanatu ina le tae o le nei wawhai mai ana fiong. O aso uma tātou te ai ai. I le nei a reto ma whainu le nei ipu. Tātou te manatu ai. Le maliu o le li. Se ia o le aso e toia fio mai ai. Na ngā lulu e atu le au whai ngā luenga. Tu whai na atu. Whai e te taua au ina. Ta ofi se o tātou tarisua fatas. Why
le whaaloalo tātou tutulai. Le alofa leo lo tamai ate. E mai le moli maua isa i e di masumatu. Oi e tali tonu I la matou upu. Oi e tali tonu I la matou upu e tau longo atu. Wa whailoa ea I ate ai le a ao Yehova. Maina tupua e o ia e pe o se tātupu le nuuna mati. Tātou vavai ate I le ai sona matango fia. Ina ia tātou mana na oa I ate. Awa manua o ia. Na oa tātou wa mi o le ana. Wa momomo ia o na oa tātou salatu. O le awa inga e file mua I tātou sai o na lunga lea. O na wha lava foi. Wa malolo ai tātou. Ne lofa leo lau atua. Na ngā tia I le li o le lalolangi ne. A wa whalia I hate oi. Se ia whatau nuu ana fuafuanga ia. Nga fuafua ina molo soifua molo tātou wolo. Ne manuia le ngata I le o langa le nei ma le soifuanga le nei. E o ai le o lai whababa ua tāpena ia mo oia. Mea na whamalosi mai ai o ia awa ne ingata I mea o le o langa le nei. Mea tātou te whamoe moe ai. Ia tātou whamoe moe mea I le langi o lo o iai kerisi. O lo o whautua mo I tātou. Tama. Taua awe lau whanau. Tino ma le toto keriso. Whamomomoina ma whamaringina mo I mātou. Tali tonu o mātou loto mātou whātua tua I lo walofa lea le taulanga lea. Na e whai taulanga mai ai e ala I le soifua keriso. Na ia le whano se taso I mātou. E o mātou maua le ola e whavavau le whamoemoe lea. O lo tali tonu ma whātaritari ai so se kerisiano e whātua tua I a keriso malona maliu. Le whamoemoe lea. O le ola e whavavau. Wa e tā pena mo I mātou. Na mātou sauni e talia. Ma le nganga ua tungu le whaafitai lau fōa. Ala le tino ma le toto Yesu Kiriso. Whaamanatu le nei tai au pēr na mātou. Awa o ina ma whaalongolongo ia I aua whio. Wa so uma mātou te aia le nei areto ma whainu le nei. Mātou te whaamanatu ai le maliwa le li. Se ia oi le aso e toia whio ma ia si tia lana e kālesi. La mātou talia ina ma le nganga ua tungu le whaafitai ona o Yesu. Tātou talia. Au man fai atu leo sau whaftai. Whaftai ai le anga le leo le atu. Ione. Whaftai atu oi a te ia. Malona alofa. Mai se lona anga le lei ai tato. Foi na mai ai Keriso. Aftai atu oi le atua. Tai atu I lau atua. Alona manatu mai ate oi. He's exalted in the heavens, exalted in the earth. Hallelujah.
Jesus. Jesus. There is power in your name. There is victory in your name. We are here to celebrate. How great are you? And the great things that you have done for us through your life. We are saved. We are redeemed. We are forgiven. Oh, God, I'm sick of the handle of Messiah. Hallelujah. Pati whawhetai lea. Mātou te whawhetai ai pēr laua whio. Sula lauanga le leia le mapai ai mātou. Le taulanga le na e whaia e ala le soifua o ke riso. Wa o foina mai nei o mātou manuia. E le ngato le soifuanga ma le ola le nei. E o ai le ola e whawawau e tāpena. Wa e manatu iai mātou i le lofa. Wa e manatu mai le manuia. Wa e manatu nei e tamau ai ngai mātou i meu. Wa mātou maua lau whamalolonga. Wa mātou maua lau tamau ai ngā wana whamatiba ina oe. Wa mātou manuia ona oe le atua. Bibi ai o mātou loto ma whawhetai a lau a whio. Whawhetai au whalabalaba. Ua malolo ai so se mai. Whawhetai lau toto. Ua mātou mangalo ai. Ua mātou mangalo ua mātou sauloto. Na wai whasauloto i nei mātou. Wai whamangalo i nei mātou. Wai tongi ola i nei mātou. O na ole soifua o ke riso o foina mai. Bibi ia o mātou loto mpati pati o mātou lima. Whawhetai alo wanga le lei malo alofa. Ia oe le atua le lei. Whamanui le pēlau suafa e whapapa. Lau suafa Jesu ke riso ala langa whatasi ai le aingo le atua. Amen. Tasi mai a ilalo. Hallelujah. Ngatango fiolo ia i tonu le. Fale o le atua. Ngona le mamalu le atua le menei. Maoni au i e tusa mana fionga. Vi atu lana whanau. Fio mai o i e lona mamalu. Tatu ngona le mamalu le atua wa e le pipelo o i e tusa mana fionga. E mwisi o na fola fola. Whatau nuu ia na fola folanga mana. A fionga uma. Na ia tari tonu ai pei tātou. O lo soifua maola. E tusa ma le fina ngalo le atua. Whatalo whātung whawhiro e atu nei tā sua whamanu malo i Jesu Keriso. Sua e tātou tina. E nere ono fuian fo tā vita e tātou tamata i tāi ono fuafuang fo ele kalesia o au pe ono malanga ngātua i oia. Ia ai whawhitai o lo o maole amanoa tātou te mafuta i pē malitina. Ma fo i lono lo tele ma le malosi mai le atua ia le mwhai on tātou mafuta whaatasi le angale le i o le atua. Talo fatu pa io la fainga luenga e sunga i whaiwhau to ina. Mai se o la tō whaltua le whengo ti a kone rim tu mai tai mo o la tō ainga. Ta mamti nā mātua le lolo le kalesia. O lava i alom whanau whatalo whan whawhiroa i atu le nei tai au. Sua whamanu malo o Jesu Keriso lo muli mai o lo whaanga. Tātu tamata i tai. Pa io le kalesia e pe o na wala umai le aso nafi. O lo muli mai o na lo whaanga tau nu umale manuia. Na mia fo le talo atu. O talo mai fo ia mo i tātou. Alo manuia o ia. Tau nu ina manuia i le anga leo le atua ia. Tātou te vi whaatasi ai whaaftaia le anga leo le atua ia. Tāro nei o tātou whaitaulanga whaatasi ai whai Sauniga whaatasi ai mali. Au na le atua. Sunga ia Josefa Brown. Ia o se rupe whaalele fo e le kalesia whapena ona. Ngai atu i Palmerston whaatua i ngā luenga le atua ia le ai. Manuia foi o le foi wanga i mai tātou te mafuta ona fuafuanga whara inga o mo le avanoa tātou te whaitaulanga whaatasi ai mai ia o ia foi la whai malawa o le whinangalo le atua mo tātou ne nei tai au whaatalo whai rana sunga te whawhianga inga tai whono manua tū ia o ia foi o se rupe whaalele le kalesia ia whapena an tāpena le atua mo lona whinangalo
Tasis fasisilanga leo ni fasisilanga le sisi foi lungo tatu penga tafailangi ia de ngalo fol fatalo fatu I wompa anga le kalesia lo fa penon mafutu mai penga tafailangi moto malawa ia fatalo fatu fa filo ia so stafol nekelope ia fa manu ia tele le tu ila utapo inga le vayaso neo la fa retweet ti akono asto asfalele mole sto nai ai fia fa ia la fono at komita ti akono le asolua fa mol ia fa ta pena il tato fa mol mo le tato retweet I le vayaso nei fa ta pena ia so wa manoa o te misia le ava noti akono fa mole o ti akono vala uina le tu fa tu uina le ngang pa ia poto mai le tu o te misia le ava non nei ia o uina tato au na pe mo to te se o ile aso fio mai Yesu o fai pe o te fa vai tato fa ma losi pe vala o le tu tato retreat le vayaso nei ti akono fa mole tato mafuta I le asflaide o le aso lua na fai le fontanga komiti la ati akono fa mole le ofisa ni tu lai fitu ile fiafi paulo nei fa sisilanga la tu la no mole upole tu mani o tu la I mai ta pena lo loto mole upole tu anga me foi au la tele stai mi mole upole tu nei taiao feta la ile tu lo loto suoto sineina mano le ngang paia e fa penona o la pele upole tu I lo soifua mo tato wola saudi foi la na au na mol mai le finangalo le tu mo tato ta pena o tato loto pena o tato tangata pena ia yo tato tangata le taiao le nei o le upole atu o lo iai le ola le upole atu o lo iai le mana fa pena o tato langona I le ngalue mai o le ngang pai tali tonu mfatu o tua iai o le upu na te suia fai a suinga lele o le upole atu e vea o ia o se veri sua malie wa o le susuele suia fa pena ona fanga ina yo tato loto hallelujah ta pena ia lo loto le nei taiao tala ia lo falongo tato langona ina mai a teia le finangalo le tamamo tato moli mai lo na nga paia tato talia ai malanga faftai la na fionga la fola ina mo tato hallelujah See
mau matutu i lo mamalu lita yao. Ngona le mafana o lo walofa le atua. E ala i lo wanga pa ia. Pamanuia lau e kalesia, pamanuia lau whanau. Ala matou saune whalongolongo lau whetalaia i matou. E ala i lau upu tusia le atua. Angane lei tala le matou whalongo, whau le matou whalongo le atua. Pa malama e lau wanga pa ia. Lui tawina le matou wola. Fatua tua ia te oi. E ia vi ia lau lava suafa le atua. Hallelujah. In Jesus' wonderful name we pray and everyone shout. Amen and amen. Hallelujah. You may be seated. I thank you, worship team. Give God another big hand of praise. Hallelujah. You look so handsome, beautiful, lovely. Hallelujah. Vi ia le atua nei taeau, na tula umai an whatalo whatu sunga tai o Sauniga. Ia ele umalava le anganga fia i le atua, mwhai ona maua nei ava no whaauro, tātou mafutai, whatalo whatuai. Tina whale anganga, tina whale, tātou le mafuta le taeau male, tātou tu mawhale anganga ia le uli, ia muli atu la whatalo whale. Ia loi, ia mesifoi pa io la whangaluanga suta e tai male whatua, tātou whailautusi male. So if we love to see the two people, so the two people at the committee, and Miss Foy Tamamatina Matua, to Inama, Tiacono to Faltua, you love of Talvo, Malosio, le Calicia, Yafafilo, Yatu, love for the two, and swap for his soul, Tatu, if Aula, Yale to Elona, Leif up Telemalosi for winner, I'm Melotos, a formal Tatu Walla, if our popol Tatu Tablanga Faftai, Molly Tua. Il tatu vi inga tau mono mea ia teia ono le tele o na lofo tu noa whalia mo tatou. Ia nei tai hau ia la tatu sauni e whalongolongo le fionga le atua. Ono lewa longo mai tau tas malua tatu tu ual whale nei ia vi ia le atua. Nga lei le atua i na upu fola mo tatou. Thank you Lord Jesus. Hallelujah. So e lau tusi whamamole le tusi ale Lukas umaltasi. Luke chapter 11, turn your Bible to the book of Luke. I'm going to read from verse 1 to 13. Mua la tatu fai tau iai. Ia se o atu fai upoe es folu maltolu. Ia o se tusi o masani tatu fai tau iai. Ia o tatu iai la matanga o nei tausanga. This is the first month of this year, 2026. We're going to see and hear some of the message, the lessons that we learn from this chapter that will be very useful for us as we journey in our journey with the Lord, 2026. It's a teaching of Jesus to his disciples through prayers. O te talo, o leo aunga Yesu lona au soe ale te talo, au tō te talo, ia o tō whapena te talo, tō hua tatu e kalisia, o se e kalisia te talo. Amen. Al te ngati nau tafa malo lava le talo. Ia whao popo pelo fia le talo. Ia nisi nei o le sona poni fia uaonga. Ia o whai tau e lema tau puto e whao popo, mato e wha manatu mai e le atua o te talo. Ia wha pēr whai ngola o talo. Wa tele o nisi o tatu te talo, e le itali i mai lava le atua. Amen. Wa tali isi te talo, al tonu o le tele fo i o tatu te talo. E o fo i a tau lo tula iatu. Tele fo isi o te talo, e le itali i mai le atua. Amen. Yeah, live so son mai le nganga o le atua e te talo, wha pēr whai ngola o talo. Praise the Lord. Yeah. Whai tau lava mnole, whai tau whatasi uma, you have the English version on the screen. Ia tatu whai tau whatasi, tuspe e sa mo, pe ele tuspe e sa mo, whai tau ia. Sa ia il tasi mea o ia, wa te talo, wa uma o na whai lea, te ia o le tasi o lona uso. Neri ie, ia ia wa mai ia te ima tau talo e wha pēa o whetala i atu o ia te ila tau pēa o tau te talo ia o tau whai atu lo ma tau tamai o le langa ia pa ia lo suafa ia o mai lo ma lo ia whaia lo finangalo i lalo langa e pei o na whaia le langa ia e fwai mai ia te ima tau le aso nei a tau me ai e tau me le aso. Ie wha mangalo ia te mātou ia mātou ngasala.
Awa foi ia mangalo na atu ia te ila tō e anga le anga mai ia te ima tō. Awa foi te ina ima tō I toftifonga. A ia la mai ia te ima tō ai leanga. Wa feta la ia te foi o ia te ila tō. O ai so tō e ana le uo. E alu watu I tō lua pō. Ma fai atu ia te ia. So le, se ia mai ni a reto se tōrunga fua. A tau iatu. Wa o saula uo ia te au la umranga. Ai le aini o mea e laula watu ia te ia. E tali mai o ia mai tonu o le fale. O whapea mai. Aua te whaso e sa mai ia tea. Wa umo ana puni o le whaitoa. Wa mātou tā oto malau whanau. O te le ma whai ona tūla ia e watu ma oi. O te whai atu fo ia te oi. E ui lava ina le na watu. Ai tūla. Ma watu ia uma e manao iai o ia. Ona o lana whaataua na wana. O te whai atu fōi a te o tōu. I au tōu o le atu. Ona fōi na mai eilea i a te o tōu. I au tōu saili ona o tōu mawailea. I au tōu tutu i atu. Ona tōu ina mai eilea o i. Wa aise o le atu e maua ia. O le saili e iloa ia. O le tui e tōu ina mai. O aise te mai a te o tōu e watu. Ea i a te ia ilona atali I se maa. Pe aole mai se areto. E watu e ia te ia se ngata. Pe aole mai se fua moa. E watu e ia te ia se akaraba. O le nei, I o tōu e leanga. A whaiwa loe o tōu ona watu o mele lei ma o tōu whanau. E le sili ea ona fōi na mai. Amen. Amen. O kauka se tele ma le lasi ma le anonoa. O le sona o ngā. O ni lui tau taua. Ea o ina mai tātou nei mtau pu e ale tala. O ni whau au tātou mtau pu e whapea o le whamanuyanga. E maua mai I le mafutanga ma wala lata. Blessing that comes out of good relationship. Amata mai lava I le amatanga o le talo mtau pu le la o ngā Yesu. A mea te talo whapea lau tō ta. Lo mātou ta mai o le lang. Ia ngā mo tātou uma tau mai na ai te talo ia manatua uma tangata I lau talo. Ele na o oe, ele na o lo wainga, a o le ekalesia ma tangata uma. Lo mātou. Ele whapea lo tamai a lo mātou. E manatua malafua ia tu uma tangata uma. Ia mese lalolangi o pangatia ma le tele o whawhita auli. Tangata o lo fia maua le. Lo fia ola o lo popo ngatia ma sawaina. Ma lato le malamalama ia Yesu mlon fia ngā. Tatu te lafua ia tu uma I le atua e ale te talo. Amen. O mana wa o le Yesu on whapelo le tala Yesu. Suppose one of you has a friend. Whapela o tau o sesi o tau e eisa na wo. Le ale me wa tupu lea wo. Wa sau le wo. I lana wo. E le eise mea ai ala na wo lea. I ona alu loa lea o le wo lea. I lesi ana wo. Ei mea oka se tele o nei wo. Sau lesi wo, lesi wo. E le eise mea ai o iai. Ia tūro e lunga le wo le sau. E lesi mea ai alu loi o i lesi ana wo. O lale me wa tupu tui loa. Tui loa fa maltala le wo lea. So le. Se a maingi whalawa si fia, se kodu. Maingi whalawa si kodu. Wa saula uo, a ele aisa o mea ai e laulau aku iai. Ia le kako whaalongo le kali mea le uo lai kongo le whale. Se ua mamoe mako makamaki. Lau waka pungi ni whaikoa. O karkongo ele uka ua se ufole kwa whala velave kele ale lupe sa ayusa kalanga whi mai Ala ua mako mamoe kwa whala velave kele. Ua sau ua le manga yo ke me sau wa yang sau la uni ya. Mai nga sau le a I le tu lu o po. Yo, wa mo moi ka. Ile nga kula yo ka ko mo le fia nga ka fala vele mai ala we moi. Amen. Wa le la va, wa alu le aso e nga yo ya les, wa se ke le ke me sau. Tau ku lu o po, ku mai.
Ale fa yaku ra le lile. Fa nga ka kere ngo kulo yaku. O ka pongi fa ko, o mo moe ka mai. O nga kulo yaku fe ko fe ala ka mai ngi. Ya ko sau mar ko ko. Ai fa ala ngo kulo le lile. O la pa u fa ko fa. Mai ele I ku ilunga o ngolea. O le mangaku ilanga wo au fa pe. Ale a vele. Falawa ye ko lu fe mai ele. Ya la wo le e nga ke o fe ala uma ka maki mo pe fa le ko ngu fa ko fa. E sili ku le ngo sa ilunga ya e ka kala fa ko ave ye falawa ye ko. Mua o se manatu mua se le sona mo tato ia le leile lo mafutanga ma le atua. Ia le leile lo mafutanga ma le atua. Tu silalo lau. You must have a good relationship with God. I must have a good relationship with God. E te tau ona le leile lo mafutanga ma le atua. I must know God intimately. Ia o loa le atua. Ia le leile mama futanga ma le atu. Ia o loa le fatu o le atu. Ia o langona o le atu. Ma le nau ta inga o le atu. I must have a good relationship with God. I must feel the heart of God. A se alme alaina mo mia le lei o le mafutanga a uma oe matatu o uma le atu. Ona e whana uma inale loto tele. Boldness and confidence will give birth by our good relationship with Him. Nala na toa le loto le lilia. Asea o lana te iloa lila na wo. Nala na toa lo na loto e alu o lana wo lea. He knows Him well. Amen. E tupu ia tātou mele e moni whai ngofian tātou mamlama ia. E lem whaina e alu istangata e mai mauti no lo loto mai alu se tem fa pe atele I lord tangata le tialu ye. Amen. You can't do that. Elem fai fona o fai se me va pe. E ma fu ona loto tele a we fai ona o te lord le tangata le. I know him. He knows me. Ina te loa o te lo fo ia ele le mama futanga. Mauti no e matua so tai le lauli. Fai me fatasi e tala no e tali ye. E lo le leia lesi le ngono lesi man ma fa lesi le na tupu le loto tele le e alu na wo e le kea po le al taimi to lo po ma alu na wo ale le fol tatu ma futanga ma le atu so se taimi e tala no ile atu. You come boldly to His throne. You come confidently e te matua loto tele te alu lumbo le atu ma e lo e te latalata ia te e te iloa lai ma malu loto le vau oi ma le atua ma le vau oi ma le stangata. You have pure heart. Praise the Lord. Por tala Yesu amu ia le loto ma maua na te iloa le atu. Te iloa le leo te iloa le. You know that you know. Amen. You have a pure heart. Wa e lai ma malu loto e te masani e te tala no le atua le te talo ngana isi ese o ana pongi mea uma vapena. Amen. E te alu watu ilu mo le atua e matua. Amen. That's freedom. Freedom to enter into His presence. Freedom to talk to Him. Tell Him what you feel. Amen. Pour unto Him your emotions, your feelings, even your disappointment. He knows your heart. He knows your heart. He knows. He understands. Praise the Lord. So, tato to talo mo. Amata le tau sanga tato fia talo. O fa malosi foi le. O fa malosi foi le tato no foi o. Pa penana mo tsa ingo tai mo le kalesia. A inga mo le kalesia o lava na tato fana ia tato fia malosi talo. Ele fo tasi le iso se kalesia la langi mene o le mai nei o le fia tanga te talo. E via o mai Sauniga, via mai mafutanga. E fa yatu la fontal. Sole, se la iti tangata e o talo. Amen. Pa talo foi lesi me fai au ni tu e fai o mere e via talo walo. E via talo.
when you pray. Malchala Yesu, when you pray. Ele fa mai if you pray. If longa bunga pula o pete talo pete le fia talo. When, meaning he is expecting you to pray. Everyone should pray. So stangata tali tonu mo fatua tua ile tua e tatau na talo. E tatau na talo e tatau na talo. Tau na o malosi wa fia talo. O talo o se me sili nan fia ile tangata. Tali tonu ile tua le tali ma le fino le tua. Avola wala le tatu tala noa ia te. The most important activity in the Church of Jesus Christ is prayer. Muli anisi mea uma e mua tala. Ele vem tato Lord fil ngalo le tua no mal tala. Tau tato fon talo, tau na tomu fon talo. Sili atu to telo tanga fon talo lo o mafutanga me pena. Tangata uma expect le tua talo. Yes, ele lei le talo lesi molis, e fia fa fonga le atu e lo fonga, hei me, fia fa fonga le atu e lo loto. Te talo uma tangata uma. Ele va pelana o taimi o fono talo, so se taimi ale me tala Paulo le kalesia Efeso, pray non-stop. Te talo ele au noa, taimi uma le talo. No fol fale talo, alu tawale talo, pray. Ele fa tulanga ina le taimi o talo. Ya taua fon talo le kalesia lo uma na tofa taimi o mai fatasi ai ai le tu wai le taimi te talo ai o tangata lava ye lo na fale alu fainga luenga fa yo fe au pray non-stop. That if so tai le tu ole source of our everything, source of our strength, source of life, source of courage, source of love. Mea lava no tatu tel tonu ye. Malesi la le songa taua ia tau lava ia ila onga le talo. E ala mai whainga wole. Maltala le wole la na wole na la tutui. A mai ni falawa se tolu. Give me 3 loaves of bread. Tolu. Tawa onga siling taua a te talo ile atu. Tau sao ile atu alo manong. Tell God specifically what you want. Amen. Ele fa pulu sala laua solo talo. Amen. Ele va petatu talo mo statu fali. Ama ele tua statu fali. Ia na maile ele tua fali. E tolu potu mo es fulu lua to wang, es fulu lua tanga to lai. Ele ta ua ele tua pola to nga fale mana wai. Ta ele tua fali. Le tua matu te talo matu te fatua tua matu te vala au ia toe te mai se fa potu moe. A mai ma se fale e ma se falta vale. Specific prayer. Not just pray for any house. Ala te lo to tele lo ya lo wainga ma lo fanau. Ya me statu wainga sa mo a. E tele no mai tatu wainga tu fa fo se mai le se longo mai te tu ba ya. Amen. O tau mau wale to inga talo le. Wai a mai Yesu to ilu ya lo loto pe fa talo le. Ele va pe se men lai falawa pe olasina me ayo toi fa moli. Le tau sawa tolu falawa. Mai ni falawa se tolu. Ele va pe pe singa fas falawa o koi fa moli. Le ai. Ya va pe fa ko pe ngale lo pe menga singa fas falawa. Ka sawa kol falawa. Sau welcome le wo ya falawa ya pa ular fai ko falawa ya kon alu fia kali kong wa kau sawa le wo men fa mai tole ko assess ngai ya ko kalo wal le ko evaluate ko fa le ki yo ko nga kali mai le ko yo ngai o le ko fo le ko la kong wale Nesi le tua fo mesingal wenga. Fo mesingal wenga molo wakali. Ye molo ngal wenga pe apalize H&R. Avela application o HLS wenga wenga. Ke wala mangal sau lo mon ngal wenga ole kila ko ile faya wala le ngoi. Le mola ngol faya wala oi. Man Wellington. Soli. We fa pe soli. Ele mangal ngako ngal wenga.
Ia langa nganga keri ka ua le kua. Ka ua le kua. Ia kua ke manga o singa luanga o le falfalau au ke fia ia. Ele leila fai lau falfalau. Tole e avak o le kua falfalau. Ke manga falfalau ke manga luas fuongo ka la likula, ke manga fenga luanga le valu le fa, o le valu le ong. Kau sa o le kua ko inga luanga ke manga. Tell him straight, specifically, directly. Amen. Ele jadi kalau ile kos, ama se ka vale. Ya kua lo fa mai mesim ska vale mo se ofanga. Ya sa ka mer ka vale. E lua va ya so fa ka vale. E ka ku le ka vale. Anga langa kalau so se ka vale. Le ala vale me ole o urgently need, desperate. O pawalal me ia, pawal me o ka vale. E singa afi mangai pa we ko kori. E ka mo ka kalo le kua o le tua fai vavenga o kan kongu ke mai ska vale Toyota Hilux pol Toyota van estima pol arko inga kau sao le ko inga ka vale kau sao le ko inga ka vale. Amen. E fai kau nge kongu kuspai so se me fai le ko ska ka fai e fai sao le ko instruction. E fai ngole va fai ngole le va ngoa kau sa le kua o fai ngoa fa va pe va ai mau ke nese on ko is o ka se mai o i o leo fa kongunga o le lau papa le fa nga o le umile o le va e fa pe fa ngol va fa le fa ngai poku fa keren ka mai poku kong e mo ko mangingo le instruction ngol ka ko kai bia ko pusia mo la instruction umma o le umi o le lau kele e pe fai funga fa ko fa ngi tek se ko e fa keren ka mai poku ko e ku ai mo me o mang me lo ngo o le ku a ngo piki mai ka ilua ku ai nga mang two males and two females so ko nga mang esi ngal ka ilua piki mai ese le mangingo instruction le ku o wel fa ngol fa fa i le tapena ko ya mose mangingo instruction lau papa le fa nga ele va penga so se lau papa o le faingol fa malama o le faingol floor mangingo instruction specific level me nga ka menga o ko nga kalonga ma ole ai manga o se me ile ko manga ole ko specific level kalo amen e fa kalo fa fa nga ka fo ya maka ngin ko fa kun ko ka ko kalo bolo ko adjust o kalo nga fa so. Amen. Ole kakalo o ya ka yala me umbasu. Ya mo ka yala. There are guidelines. There are principles. There are ways. Ya alo o me umai fo yele ku. Praise the Lord. To le fal le ala ko nga me ka ke mo mia ka sa o le o fo ya ko yela ko lo le fenka ko lo ka sa o le ko nga ka ma ke mo umi pupu sainga pole Samoa pole amen au fa longo ngai mo maut malo le por yong kicho oro fia ye fai kau kusir ke malo anga fa wanga fai ka ngaka ka malo le 2 million le kalisi the biggest church on earth kau kia mo maut ke malo anga foi specific. Visualize. Begin to see yourself. Ai mai ku se ma fa le la ka moi. Le ka oko lunga bonga. Ma fa le la e uli mo malo ko lu ma sa vali sfula inga manga i kiru ai. Amen. Go put pictures in your mind. Visualization. O menga o ele fa o menga mai ele nga o le kua. Praise the Lord. So kau sao lava ya me mo lava ya kau le kua ke manga o se kama e makau ya ki oi. That's the first requirement. First condition. E me se ka ko ko kongule. O ke manga o se coffee mo makau le ku. Lua e lofa ya ki oi
Ia makaulo iai, po se loia, po se whaivakoanga, po se palama, po se whaimoli. Kau sao iai. Kau sao iai. He knows, he understands. Malama le kua. Amen. Ai le ngal ka kalo fa pusal lau. Le kua foi mai sa wo. Ya sa le wo fu le maka le wo. A sa le wo e lu wai fo ringa pe ko fo ringa le jas. Kau sao ai le kua. Specific prayer. Aso você fala kau sao le kua le area ke mga oi. Fair the area ke mga oi. Amen. He's a person. Holy Spirit is a person. Le kalangoa mai ki oi. Pawal me we can't see him. In finka ko ba ya kui. Pe nga isi sila mai mo ba ya. Pa is a person le kalangoa ki oi. Lu ba se fale le kalangoa ku lang pa ki. Fe kong mal me le ki mai. San, fe kong me ki mai. I love you. Fe kong wal me kusiro ro au po fele fale le ki mai. Fele area le ki mai. Pe yo ka ku makua. Ka ko alofa ka ku fanga ka ke fai me mga oi ka ku fanga. Well, it's specific for your kalo o nga Yesu. Ai oi ese kamai. E fa yaku songa kali se fo amoa e bese ngaka. Si? Ai le specific o me le familia ya o nga Yesu. Ava mai lo kali se fo amoa e bese fo amoa. Amen. Praise the Lord. Ele familia fo amoa e bele ngaka. So ma ko is pai lu ka winga ka ika pe o ma fa. Ya o nga Yesu. Leva ele vengo fiele mor kula e la unga le upole ku. Onga kele le upole ku e va ai pole kong wal le fe au le mai le ngole ku le ka mi mele ke au kal kong wal fe au le mai le ngole ku. Mo ka ko uma ngi ko sang. Se fe au mo au, se fe au foi mo ka ko. Ko e fa sa ka ko ka lo lu mo le ku. God is waiting. Our Father is waiting. Nefa kali tama. Nefa kali tama. Ya ia te soka ko ele keringi mga onga. Sila fia fo ele akua ka ko mga onga. Ka sao. Tell him exactly what you want. E kali le ku. Ala nga promisi le fa mainga ke saungia mele lei moe alo lofa ya kei. E nga lue le ku e fa ka ungu long fingalo ma kali o mga onga e ka sao ya kei al me ke mga oi. Ka sao ai le ku al me ke mga oi. Tell him specifically what you want. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Glory, hallelujah. Le ngati pe ona fa tu ele tasi le fa ele wole mo tino ala ba pe lua fa tolu tu. So keep on le ngati na tau tino ma tau sao ile tu lo mana aunga ia ma tua tau fi lo loto e tau nu e maua. Pe ia le tu ele wole na tu ia le tinga la le tebile na lo le level pona tu malona ma tino ya e tatala mo ile na u. Fa pena fo ile tu al tama. Ele tasi le lua le tolu tatalo a malo ma tino ia maua mai. Persevere matua pulu nau lo loto. Ia watu ilu mo le atua malo mautinoa le leilu mafutanga ma le atua e lo le alofa le atua ia te oi e te alu watu malo mautinoa e tali mo lava le atua. Hold fast. Praise the Lord. Awane i fa pe tasi masina lo masina tonu masina ona fa pe lo pe ia le saola tal. E ai o si taimi test that o le atua. Amen. Test ele atua lo loto malo loto po tu mau lo tonu malo fatu tu e tali mo lava le atua. Tau fil tau tino ngalo fatu atua tau tino fatu atua malesi la sanga ole tau fi hold fast awan tau malu lo fatu atua e tali mai lava le atua lon time. Praise the Lord. E fa maoni le atua wa le stangata le atua e tal peloi a fola le atua e mauti no e fatu no le atua. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. So me umatatu te mo mai le atua ile fatu atua. All things we receive from him we receive by faith. No faith, ele mfaion faith ya mai le atua. Te tau ia tatou o e watu ia te ia ona talitonu mautinoa o ia o le atua soifua o ia na te tau i mai. I le matua sa ili e te.
I le matua sa ili e te. Ia puru nau lo loto i le li le tau sanga. Lua afe lua suma leono. Le lava fa mai le fionga le atua per tala paulo le kalesia koronito fa mai from glory to glory. From faith to faith. From strength to strength. Ia alu balu lumbalu fatu atua. Expect le atua e tupu tatu fatu atua. Tala le Roma suma lofa i petonu. Mua molte Salonia mata upe lima na folo iai. O le fatu atua e tupu tupu. Tupu tupu lo fatu atua. Le atu ulanga sa ilo fatu atua lua afe ma lua lima. Ia le wo ma lua afe lua ono. E te tau on halu lunga lo fatu atua. Praise the Lord. E te tau on halu. E maa fua mai. I le teimi e tatu te whaalu ia tei. Pia fie whai tau tuspa ia. Praise the Lord. Ia mese fwoi tangata i longa u. A great man of faith sa whaonga ele atua. Tele fwoi nisi au onga tā ua te maua mai latu soifua. Ile whaonga inga e la tau ele atua. Amen. E mana tua lava na whaia o ele atua. Mwha manuia o ele atua e lunga lau langi nei. Na ia whai o e mwha manuianga. God has saved our lives so that we can save some other lives. Ia whaoloina nisi o tangata ia lai ia te oe ma. Praise the Lord. Man tua lava le polo inga silisili fa mai tatu te o ma whainu umalava ma. So, go and make all nations disciples of Jesus Christ. To inga awala ese. Wa to inga awala ese te tala ile atu. Ia tatu te talo pe ona talo le kalesia mo Paulo. Ma tala Paulo le kalesia te Salonia. Te talo na ia te tala ile atua sa manoa. Pray that the Lord will open doors. Tono whawhinga luenga wa o ngā whea lawal mea tatu polo tua oi. Te tala ele atua le avanoa te muli mau atua. Ma tuu fo ia le nganga le atua ia upu tau tala. Praise the Lord. E ngā lua le nganga le atua i loto ma nganga o tangate na ia soften. Ina ia whamalulu. Pe o le e pau ia le fatu. E te tala noa tu lau atua le nganga le atua upu i lau fonga. Ia ua ngā lua fo le nganga le atua le tangata. Ina ia talia ia le whaorotanga. Amen. O le matua fia o le atua ia tato uma. Pe a tatu nau e whatau nula na polo inga sisi. Le mission tatu e kalesia. Nava le mission e kalesia. To go and bring people to Jesus Christ. As membership of his family. Develop them. To be like Christ, like maturity. Through the word and the work of the Holy Spirit. And equip them for their mission in the church and life mission in the world. In order to glorify God's name. Awanda ingalo ia toi. Awanda ingalo. Ele se upu le worship center. O le whato nunga le atu. Mea umau tatou whaia. Ia tatou taula ia le. In whato nunga sili lea. Po le mission wa mai le atua mo tatou. Ao tatou tapenga mo le sitianga. Amen. O ia so wha mo le sitianga. Sini ngolo au pea te sauni sitianga. Tatou uma. We prepare for the rapture. Ia for the rapture. Ia ile me mawalunga atu ile atu. Ia lai ona whaaola umi tatou laulangi nei. Amen. Wea sila fia le wha me mawalunga ole atu. Ia lai ona tatou ola perso e whanga nei. Ia tatou whaia lona whinangalo. Alon whinangalo, ia tatou watu e manu maloa nganga moi. A oa o la tau le upo le atua na ia matutua pe on ta ua nei. Ia matutua whale nganga ma ia ustai la tau le upo le atua na ia la tau loa le matau tia o le atua ma tatou uma. Tatou loa le matau tia o le atua mana fuafuanga ma mana molo tatou soe fua ma leo. Praise the Lord. Sau ele whapela stapenanga mo le rapta na nofo tono le whale ma. Ma malo loa tono le whale ma pe ele ka penga kulapa. Ke muso ke alu lalangi ke koe pispisi aku se loko sesi o le. Ngofo pe oi kongol whale au ke alu lalangi. Au ke wa vai aku ngi fal kalapu mangi kakai onga ngam ke ko ya fa ingalo ma fa ngofo ko ngol fale ngofo ya ngol fale fa au ko fa ngalo nga ngofo ko ngol fale ole le ai au e ka penga mol sikianga e yai le mafuanga le fa ola ole ko lalang pa jalo ma per ngalo le ko e fa ola ngalo ka bakulo bo le van ka fioki bo le van ka fioki Ang kalia wa Yesu po o Yesu wok wan kalia o Yesu po o ok yan le ai na ka mai ele fa ma walunga o le ku ya leng fa ola pe ka ko fa ola inga o fa kumu o le ngang pa ia ngo fo le la lange ya fa ka ngu finga lo le ku praise the Lord awang ingalo le ngo fo mau ka ko le lang de ai ka ke o lunga ka ko mai lo ngai
Kai ka ngau ka fa kere ngo fa mau le langi ali. E ke alu e ko saula ngai. Oe mam lama e fa solonga po kala mele ku. E ka kele mala ka kele ngo fo ngi sira fe ka ke ngo fo. Eu songa. Au ke ngo fo eu selema. Ko salo. Ya pela ka ko pa ele la se mele ko fia va velu langa ke alu ko sau. Fa ka ngau ka fa o ke fe velu lo. O le kele yo me o le manga o le ku e fa la ngai ka ke fa ya. Ko salo. O le sele la valo ka ya mo ki ngao o le olanga ngai fa ko fia. O sai mai ale vesinga lu nga o nga mo le ku mo long finga. Ale mang malo inga senga nga ale kala le. Tau le lo fo le ku i ka nga ya mau senga nga. Ale fa mai kala ale ku langa upu. O ka nga ka poko. The wise man before God o ka nga ka ke malo inga is the person who wins souls. Ele va pear o la mo walungo o kulanga malawa o nga famelo le ku ese le poko le ya. Pa war ka ka me le ku i longa loko e ka urga ka poko o ka nga ka malo inga nga. Pa ka lo fo ele sime fai e ka kau on ka ku wo malo inga e ka usanga lua fe luang. O la ulu i fo le kalisia le mo ki nga lu o ka usanga ngei mai si ka usanga i luma wo ko hara. Win souls. Sa me alenga ko loko e fali mele. Markala Yesu maka Yesu maleong. Maleko su maleong. A e alu o ke alu waku ka ke o. E fa ma ngia yo fo ringa la upu. Kala nga Yesu. Ele va pe a e alu nga o e ke alu. Kala le Yesu e fa ma lo sia kire pa fai kau im ka ko al loko. Nanga fo ye o ke le o nga wa. Ele nga wa o e fa nga lu nga o le sau. O le famere kala Yesu, o ke alu waku ka ke ofa kasi, I will confirm my word with signs and wonders. See? Ngue kuwai yanga move le nganga o le kua o nga oe ma, o ka kou le mafuai, pa ka alofo ele simefe o ka uar fafikau lieli, o ka wasa o alar fafikau. Ele o ka ngaka lau langi fafikau li, o ka uar fafikau. Fai ai, o ka wasa o alar fafikau. God is waiting for us. Go. When you go, I will come with you. I will confirm my word. I will give you the words to say. O ke vaku upu lo ngu kaukala. O ke whau ia ke oe. E ke whala kala lei. E whae au lima lunga mai e maloro. Si oka se mangai o ngai whakongunga mangai promisi. Me a e whaia mau whaia ea e whakaungu e lea kua, e whapupura e lea kua o kako maka. Ele pe pelo lea kua. Kua fia lea kua ia ki oe mau pia kako whaia ni mele. Ku sia o kako ingoa kusele ola, ke leo kako pale lang. Kako e lea kua o kako popoko. Ma ngai e ior kalanga lea. Or ka ngaka poko ilu mo lea kua, ngaka ke mau malo inga sia ngang. Kumai oli angelu e afe pia, Faula ingas ngas kokas, pe asala mos ngas kokas e ala ya ke oe ma o makua fi o le tu. A o wa o lola ko fa so, a mai ko ngor sel kup, a mai ko ngole kalesia. So we must set a plan. We have a plan. O yel plan o kile ka o kol plan le la makunga lu e ma ko se se kai ka o kul plan. Ya yele ni ke le plan o mai le ko mo ka ko ma. Mai le tu o te manatu ile manuia. Elul malaya. Plans to have hope, plans to have future. Vi ia le sua fole ku ku fika u fa ka ko manguia le ku. Manguia ka ko ki ongai ai sili manguia le lang yoro. Fa ka di mai le ku mo ka ko. Vi ia le ku patio wa e te ia. Give God a big hand of praise. Thank you Father God. Ya wa umar tatu mta pu le cha. Tu le mai. Na va tu ala no ye choi au e fa fonga le cha ya. Ma wala no e fa ye la bala talo. Lea lama se mana onga lo roto le tatu whaafonga o le atua mana o tau sao atu lava. Tau sao atu lava. Hallelujah. Nea fu lea onga lau whanau, tau le atua, te mana o e alu se ua whine lea onga lea. Tau na te iloa se a onga le lei, e pe te musu e vei ona o le pili, ma tūlanga o meo tupe wha. Tau le atua o e you are our provider.
O e lau e fola mai, a matou tau atu ia te oe, a matou walau atu ia te oe le mea lea e te amai a sao la. Pe ona e awa oi matou, haleluia, le winga le tamai lana whanau. Le ise tamai whapena ona whai atu lona tali i se fua moa e ave i se ngata. Haleluia, po le ala wasi me whapena e avatu sao la. A whai atu le fua moa e mai le fua moa. O kontolo sala mama, kandolo sala mama. Niende re koto kolos. Taimila nei avatu loa, tau atu loa i le atua lo mana onga whai atu le atua mua. Fato ese le atua po le ase meo e loa. You know that you know in your heart and my heart. Tato te loa, mere tato te se ai. Ta mawa mangalo mai. Ta utu atu leva noe, whai e lava lau tala, ta talo atu lava oe, mwhai loa atu ia te ia, make your heart known. Wala tala Yesu mina a tato te lei ta talo, wana sila fia o tato roto, a rea lava mna o ia whai loa atu. Tau atu i lau roto, le mea lea te mana oai. Ka mangalo mai ta mai ai mātou, ne au mātou tau tino atu, o mātou se, o mātou whale tonu, o mātou le te talo, o mātou paie, o mātou whatamala. Aleluia, upu mātou tau talai, o mafo whaunga o mātou loto, me mātou te whaia, tangofe o mātou lima sambali ai o mātou vai, e se mātou. Tau lawa oe, God wants to hear your heart. E mana o le atua le tamai, fia whaafonga o ia e lo loto le tai au. Nawa matoe lo toto Yesu. Na malingi i lunga sa tau lo peo na matu whamana tuina le tai au. E lava matoe whamangalo mai. Tau tino ma le loto sala mo i o luma le atu. Lava matoe lo walofa tunoa. Fulu mai ai matou le toto mai mamoi. Cleanse us, forgive us and purify us, Father God, in the power of your precious blood. Oh, Kandala Salama. Oh, yes, Father God, your name. Your name Oh, Salama, Mama. is Oh, Mama, Salama. exalted in the heavens, exalted in the earth. Hallelujah. Sing again, your name. Your name is exalted. Your name is exalted. Is exalted in the heavens. Exalted in the earth. Hallelujah. Mi oe le tua whamanuia I matou uma. La matou toe foi o matou wainga pui matou lunga la wala matou tavale. Kawa I matou le toto pa ia o Yesu Keriso. O le amano matou toe mafuta ina nei fo yatu le viinga fatele le viinga ia te oe tama. Hallelujah. Whamanuia la fai pese. La to o unanga ia te oe. We pray for your anointing, Father God, over their lives. Bless them, Father God. Hallelujah. Mai se la we kalesia atoa le tua. Manuia foi. Mai ale auli le tua ngalei pui a te ia. Fia ngai mfontanga I Samoa. Pa mboe na malanga tua ia ilo wanga le leita ma. Si o mia I matou lo walofa tu noa. Li ia lo swafa le tua. Nei e o lavo le whawavau. And everyone says, Amen, amen. Si me lo wau. 1, 2, 3. To God be the glory. Amen. Turn around and ask someone. Kaya oil tangata manuia. Oil tangata manuia, oil tangata malos, oil tangata batwatua.